Wazalendo watukufu wa Komori, mesilamu, tusana salamu hodju yahanyu ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi wadzadze hangu, kwezi wazee wahangu, kwezi mashababi mabani hangu. Inu wadjibu ya udja pvanu, djirikentsi pvanu rihadisi mbapvi, harumwa le bangwe linu. Heze taabu zihundrawo e Komori, heze taabu zihundrawo e mwana Mkomori. Ngamridjuwao ya ukaya si udja pvanu, si karido kantsi ya ukana ripvambiya pambo la wandru walo harumwa ezi, na pambo la wandru walo kinyume na ezi. Sha si udja pvanu ki wana wa Komori. He Komori yahatru, opvahanu ikao ndo yarema, opvahanu pvahe mwana Mkomori ikao ndo yarema. Inde mana ukana si udja pvanu, ridjitamka ze haki zahatru, ridjitamka e namna yahatru. Kwezi wa Komori, ridjohandza ika ridja harumwa bangwe dja linu, rikena ze adabu, rikena ze emastehi. Rambe ezihundrawo harumwa entsi yahatru. Rambe ze twabiya zipvirawo harumwa entsi yahatru, no wandru ikao ndo warenge entsi yahatru. Nge kwezi watukufu wa Komori, ngamumrongozoni. Wanama watukufu wa Komori, tsandza nimrongozoni ehe namna inu. Video zindji zifanyishihao harumwa le bangwe linu, ikao karitsuzelewa. Si karitsuyenga wanadamu surwaya, wala karitsuyenga wanadamu madzina. Sha ngariwanao ne ndru shambwao système mbi irendwawo e Komori, irendwawo e mwana Mkomori. Tsikandza nimuziseni, wanama mlo Ulaya, mshangiriyao embaye zinu, hau mshangiriyao ezinu. Ngamina usikitifu mdziro. Tsandza nimuziseni, Wakomori mashababi mlio Ulaya, Wakomori hama ndami. Ngamdjitekelezao pvanu harumwa ze video zinu ya uonesa ukaya Al-Imamu Azali Assoumani, sisi zo rambao, ngarambao nayi. Rikandza rimuzise, enyi wandru mwaka hunu, mwaka hula djana, mwaka hamba ezinu ngendao nayi, ye Komori ne mwana Mkomori ngudhulumishiho. Mwarudi mwaredjei hunu leo, eza badilishiha ndazi, emredjei hunu hasibabu hindri? Ngarimrongozao ni kwezi, Wakomori ikao mkahula djana, rakahamba ezinu ngendrendao nayi. Rakahamba ukaya e Komori yangamiziwa. Mwarudi mwaredjei leo, mwadja mrideyao, mwadja mrifedhehiyao. Mwamba ukana e Komori ngiyo bien, e daula ngendao ndro. Ngarimuzisaoni, eza habari ndri nesha tsongeza mwadjana, mwakahula, mwaroha mwadja hunu leo, mwambao ze ndrongoo ngazendao ndro no apvo ikao, usikitifu mdziro, zila mwaka uzamba djana, zatsubadiliha, mrudi mredjei harumwa ezinu leo, no kapvadja badiliha mba ndrongoo. Namrambiye kwezi watukufu wa Komori, mashababi wa Komori, hususwani ndanyi mlo Ulaya. Kwezi watukufu wa Komori, ngarambao namna inu. Ngamumrongozoni mashababi wa Komori, nimwambiyeni ukaya ye ntsi inu, inu yahatru sontsi piya. Re ushangiriyo ye mbayezi, re utsushangiriye mbayezi. Hau re ushangiriyo yezi, re utsushangiriya yezi. Sontsi piya si Wakomori. Ngeza badili, hau ezi badilihao ndazi? Wananya watukufu wa Komori, mashababi wa Komori, narirentsi. Eza sababisha rilo harumwa le toromo linu no usikitifu mdziro, ndo ukaya ketsu bidi ye mashababi wa Komori ridjihundre harumwa janibu za siasa. Ba inu mwengoni mwa usikitifu mdziro, yentsi yahatru yarema pvadziro. Narike radhi, rirentsi umezi ya ukaya mimi inu nde parti yahangu, inu nde parti yahangu, inu nde parti yahangu. Ikao ze parti zinu kazitsu rirwaliza marunda. Kazitsu rirwaliya marunda ze parti zinu. Ngaziritrao harumwa hasara na taabu haina mwana Mkomori. Kwezi mashababi wa Komori. Naritawe ze parti zinu, riamini uka inu nde ntsi yahatru, riwaniliye ntsi yahatru. Haukaya mwengoni mwa usikitifu mdziro, ngapvo wandru ikao ngwadjiremwe fuba, uka wanu wandru wa Mwinyi Baraka, wanu wandru wa Sambi, wanu wandru wa tsidjindopvi, wanu wandru wa tsidjindopvi, narirentsi izo, riamini uka mwana Mkomori ngukozo. Ba inu mwengoni mwa usikitifu mdziro, ramanisiwa, ratrilwa harumwa taabu, harumwa ze parti politique zinu ikao kazitsina mradi. Hauka kairo warumao, nayi raha no wakahandza wambe ngwadjo waridailiye. Kwezi mashababi wa Komori. Narike radhi, riamini uka inu nde ntsi yahatru ngekozao. Rirentsi, wananyasi mlo Ulaya. Ngamnyeshiyo harumwa madji. Ngamnyeshiyo harumwa mwenje. Harumwa lopitali. Harumwa msomo. E Komori ireme pvontsi, ireme mbantsi. Mwana Mkomori ulo pvondze, utsikentsi wamba ukaya izinu rambao, ngarambao nayi. Karitsu hamba nayi. Ngariaminiyo ukana ye duniya ngedjo ukundra, ra Komori pvedjedja métro. E duniya ngedjo ukundra ra Komori pvedjedja métro. Na apvo izo ngamzipashiyao nyi wandru mlo Ulaya. Mwarudi mwashangiriya ye mbaye zimbi yinu iliyo leo yinu. Ala kulli hali, tsi haki. Ngampashiyao métro. E duniya ngedjo ukundra ra Komori wedja pashiya métro. Eyo haki. Nyi wandru ikao nganyi Ulaya, mshangiriyao e mbaye zimbi yinu. Ntsi haki. Ngeyo wadjibu, eka ridja pvanu. Ngaridjitamkao ye maesha madziro. Ngapvo wandru waheyao pvanu. Warongowao na mke radhi wandru wakukana baraka. Ba pvanu eka mndru hende bangweni. Mndru ngurongowo bangweni, ngapvo eza urongowa trengweni. Eka ridja pvanu, ngarambao ye ntsi yahatru irengwa ni madhwalimu, ngwaendesao. Ze haki za kibinadamu kazitsi, e mwana Mkomori ngukozo. Ridja pvanu rizamba, ili maudu zishanje. Pvatsike mndru djo kari nguheyo pvanu, yambe ukana, Désiré ngamuhurambuo. We kuna mbango yopvaya. Izo kweli mi kana mbango yopva. Désiré we kuna nkabwa zo pvamba. Izo kweli mi kana nkabwa zo pvamba. Désiré we kuna mba pvanu pvolala. We ulala magarini. Izo kweli mi ulala magarini. Sha, iyo tsi nde façon ya mndru djamba pvanu Hamada pvanu. Mndru yambe. Ika mndru adja pvanu ngundjibu. Mndru nambe ukana Désiré, we mécanicien. Hunikiwa mapesa wende wahule zombo zahe magari ya Comores Telecom. Hunikiwa mapesa wende wahule zombo za hydrocarbures. E mapesa yo huyadanganya. Izo ndizo yabidi mndru yandjibu. Pvanu. Sha eka ngodjo nambiya ukana mi kapva nguo, mi kapvamba nkabwa, mi kalala pvanu pvema. Ya, uwo tsi una trengweni. Uwo tsi una trengweni. Kwezi watukufu wa Komori, e Komori yahatru ireme pvadziro. Ngaritaabihao. Ngarandzo, pvanu eka riheya pvanu. Ngarambao, ili o wandru wanu maudu wabadili. Izo ikao ndo rambao ukana ngaritaabihao. Hauka mi mwambiyani. Ika nde ntsi inu, ngapvo ndrongoo ritsuyelewa. Arraisi wahe daula. Pvanu karitsumnyengani, sha ngariyengao système mbi. Ye raisi wahe daula, no wandru wa ushangiriya, rikahandza ridjuzise. Ye pvanu shefu wa mdji, pvanu izinu muzamba. Uka ko mndru yatsudjoshinda yake shefu wa mdji, hau mera, hau waziri, hau directeur. Haukaya kwatsina mradi wahawo. Namnambiye bo Wakomori mridungao pvanu. Ye shefu wa mdji, ulo mdjini, o mradi wahe nguwo ndahu, o mradi wahe hindri? Ndo uka ye shefu wa mdji. Ani mwambiyoni mfano. Shefu wa mdji, weye kange mdjini, malaho mayili ya manao, weye utiya suluhu. Sha ngamdjo kahele wadjibu wa Komori. Malaho mayili ya mdji, pvalo shefu wa mdji, ngwamanao, hata mwiso wafanya procédure za ushitaki, ziwaswili gendarmerie, hata ziwaswili mahakama, hata mndru hahama gobani. Yapvo shefu wa mdji ngawe na mradi ndri? Utsoshindo suluhishiha malaho mayili. Nge yapvo shefu wa mdji wo mshahara ikao ndo yalipvwao, unu mshahara hindri? Ye mera, ulo harumwa bavu, hau harumwa mdji, wo ngena mradi ndri? Ye wakala, harumwa bavu, wo ngena mradi ndri? Pvanu, zinu rizambao pvanu, pvanu karitsuzamba hetso shahurwa. Karitsuyenga wandru. Ngariyengao système mbi, kao ngefanyishihao. Hauka ntsuona, shefu wa mdji, malaho mayili, yamshinda. Ye wo ngena mradi ndri na harumwa ushefu wa mdji, wa kamili, harumwa mdji? Ye mera, wo mradi wahahe hindri, harumwa mdji? Malaho mayili yatsohumbisa shefu, pvafanyiha suluhu. Sha ngendao hata ye mdzima hahe ya magobani. Yapvo ngena mradi ndri? Apvo katsina mradi. Izo mali za bure, zilipvwao shefu wa mdji. Kwezi watukufu wa Komori. Inu wo wadjibu wandru wa madasi, ridje pvanu rizambe. Be sha ngapvo wandru wambao ukaya Désiré kadjalemewa. Désiré toujours mkaidi. Karina udjuwa rilemewe. Rimwambiyani ukana ngasi tayari. Ze damu zahatru zitrihe. Hauka si karidorumilwa. Ngapvo wandru wendji waoneso ukaya Désiré ngurumilwa no opposition. Ye opposition womba. Tsika prison mezi minane ya kamili. Ndjaparo na wema wa mndru wa opposition. Hauka ndjafunga mkataba mi nao. Tsiroha prison, ndjaparo na mndru wa opposition, yadjamba uka tsi uferesheya, pvo waroha. Hauka ndjafanya mkataba mi nao. Mi tsidji mndru wa opposition. Wallahi, wallahi ngamlapvo ne shela pvo sha Mwenyezi Mungu. Mi kadji mndru wa opposition. Mi tsina mkataba wahangu nda mi na mndru wa opposition. Ege mi na mkataba wangu mi na mndru wa opposition, mezi minane naka prison, tsidjoka tsiona mndru wa opposition, hadjamba uka tsi uferesheya, ndjaparo na mndru, hata. Hauka ndjafunga mkataba mi na opposition, hauka mi tsi mndru wa opposition. Wala maadui, djumwe maadui, opposition wa Komori. Yapvo, eka tsikantsi pvanu tsikantsi, he le dzina la raiya. Mwana Mkomori, utaabiho. He le djafu wa mola hangu. Sha mi kadokantsi pvanu ha mndru. Sha yo wadjibu nikentsi pvanu nambe ukana henye ye Komori ne mwana Mkomori ngukozo. Kwezi watukufu. Amwandzo nimuziseni, mnidjibu, wo mdungao ye video yinu. Ngamsikitiho, haukaya, ngapvo wandru ikao ngwafikiri ukana pvanu zinu ndrongoo za lelo. Ngamwishiyo wandru wambao ukaya, ezi ya Sambi ikaya pvo. Pvaka tabu, izo kweli, pvaka tabu na crise. Ezi ya Ikililu ikaya pvo, izo kweli, pvaka tabu na crise. Sha riwana niyo. Riwana nezi izo, rapve djadja telefoni. Zinu rikao zifanya mipango harumwa radio, rapve djadja telefoni. Mtsidjo fikiri ukana mi mlelo, mi tsi mlelo. Nyi wandru mkao ndo mlo harumwa ze réseaux zinu, tsimtrendeyani hauka rika uwana naye zimbi harumwa radio. Sha nganyina ndrongo mwatsuyelewa, kwezi watukufu. Ezi ya Sambi kambi, ha mesha madziro izo kweli, ha pare mbi izo kweli, ha tabu ya madji izo kweli. Sha nganyina mwatsuyelewa. Ezi ya Sambi kedjaka urwa hitswa. Rienshi harumwa ezi ya Ikililu. Tabu ya madji izo kweli. Tabu ya mwenje izo kweli. Maesha ya mbendrwa hula izo kweli. Sha ezi ya Ikililu kedjaka urwa hitswa. Koma za barindini ya ezi inu ya kadimia, ya urwa hitswa, e mashababi wa Komori. Na inu nde twama ya maudu. Inu nde twama ya maudu. Kamdjaparo eshiya ezi ya Sambi yenda ya rwandru hitswa, ba wandru waswali idi. Kamdjaparo eshiya ezi ya Ikililu ya rwa hitswa, ba wandru wende wasomo maulida mtsana. Henye. Kamdjaparo eshiya zezi zaka pvanu rika harumwa mesha madziro ya mbendrwa hula, na tabu ya mwenje, na tabu ya madji. Sha kwadjaka urwa hitswa, ba wandru wende waswali. Kwadjaka urwa hitswa, ba wandru wende wasomo maulida. Nge inu za barindini ikao ngerwao hitswa wana wa Komori. Tsi djau. Kwezi mbawa za hifadhwi zahatru. Pvanu, si tsi maadui yahanyu. Wala nyi tsi maadui, karidjaka ufikiri uka nyi maadui yahatru. Sha izo riwonao, mrende hando maadui wahe maranya, no yapvo ngazi ritaabishao, hauka yamba ukana linu jeshi la amani na usalama. Linu jeshi la uvirilia ze mwamala zahe maranya ne maranya. Kinyume izo riwonao, nyi jeshi la umenya usalama, na jeshi la umenya ze mwamala zahe maranya, na huangamize maranya, tsi haki, henye jeshi la Komori. Ngamumstahini heze galo mlo nizo zontsi pia. Rimwambiyeni ukana tsi haki. Ngariwonanao harumwa e makombe ya mayeleho midjini hatru. Mtsikubali mramenewa ni shefu ya ukana mwende mwarende e midji ila nayi. E mazefu wao wakantsi ho biro hao na klimu na mshahara mnene. Wanantsi, wananyasi majeshi. Nyi nde mtaabihao. Nyi nde msimbuhao. Nyi nde mremwao ni djuwa ndziani. Nyi nde mremwao ni mvua ndziani. Yele randiyo wiyo ngamritiniyao stop, tsi mbaliano mbapvanu ikao ndo mwendao. Henye, kamkaradhi, kamnikiwa ze ordre za hwenda mwende mwangamize midji, mwaelewa ukaya maudu wao ngwao mo biro hao. E atswanda nyi mkohenda he mindru, mtsohundra na wili mwapasha gari. Si nde riko mreseveni, si nde riko mbaliyani, he amani ne usalama, ne adabu, he wanajeshi. Kamkaradhi eka mrumwa mwende mwarende nayi, mwamba karitsuhenda. Ba ridjo mdjibiyani. Ridjo mshukuriyani. Ya ukaya le jeshi la Komori lelo, tsi nde la djana. Mtsitsodja mrendwa masoha, mrendwa marto, ya hwangamizo wana wa Komori. Ba sha inu ndiya shimkala ntsizani. Nyontsi piya ngamredjeyao harumwa emidji yahatru. Nyontsi piya ngarihundrano harumwa ze dîner. Henye, henye, inu tsi haki. Mdru atsidjiono kana mdru hapve nkomba ila. Mdru hambwa dje yarende Désiré nayi. Hadja ndrende nayi. Na nyinyi wontsi piya, e marudio yahanyu ndeze stop zo ndziyani. Epvo nge tsikandza nimwambiyeni, kana henye wanajeshi, hifadhwi ya daula, mwamba ukana ngamstahiho mipaka, ne le djimbo la twaifa, ne beramu ya daula. Mstehi ze mwamala zahe maraiya, nane maraiya, she zo ronao ngamrendo nayi. Ngamrendo nayi wanajeshi. Ze amri ikao ndo mnikiwao tsi haki, zinu lazima rizambe, si nde rilo ho dzihoni ripvao. Kwezi watukufu wa Komori. Ngamdjuziso. Nyi wandru ikao ndo mshangiriya wezi. Namrentse bwabwabwa dingosi. Namrentse bwabwabwa dingosi, ba bwabwabwa ikaza kifu, rikawana na ezimbi. Irudi iredjeyi pvapvo. Yapvo pvaha izo ritsahao, si maraiya wa Komori, karitsuhandza mndru ahe pvanu, mndru yatowe discours ya bwabwabwa ya udeya wandru. Ngarandzo zitrendwa. Hauka karitsumnyengani surwaya, karitsumnyengani madzina. Ngariwanao na système mbi. Na mbadilishe système ikao ndo rakahirema. Inge kwezi nyi wanama, mheyao pvanu, mshangiriyao mbaezi. Namonese ujimlifu, na swarafa ndjema, na biswara ndjema. Ili maudu rihe pvanu, rudi rishukuriye. Be zo ndizo randzao. Ngarandzo maudu rihe pvanu rishukuriye, rambe ngarishukuriyao, be maha rapvira, ne maha rilo nayo inu, alhamdulillahi rabbil alamina, ze ndrongoo ngizo barabara. Sha, ntsirudi mheya pvanu, mwamba ngamwandzo mfedhehi wandru, hau mdjibu wandru. Pvapvo kamtsina ndrongoo zahanyu. Apvo ndapvala pvapvo. Apvo kairi sisi, raha nanyi. Rikubali uka rishindwa. Si maraiya wa Komori. Ntsuvumbwe mafitsi ya opposition. Rikubali uka rishindwa si maraiya wa Komori. Mrenge ezi pvapvo. Sha, namfanye ndrongoo ridjo mshukuriyani, ridjo urema kotsi. Ba zo urisa heni wakati ritsoha pvanu, rambe ngamrendo nayi. Na mkena mba ndrongoo ridjo uheya pvanu, rambe ukaya ngamrendao ndro, be zo ndizo randzao. Usoni ndami mimi raiya Mkomori. Ikao ntsurumilwa ni mndru. Ndjapusewa ni mndru. Mi kado sindihwa ni mndru. Sha muha pvanu, hele djafwa mola hangu. Mfanye mba ndrongoo ndjema ili maudu rihe pvanu, rimshukuriyeni. Rambe ngarishukuriyao. 2024 ezi yarenga, alhamdulillahi ngarishukuriyao. Be midji yahatru ça va, be mahakama ça va, ba ezi haki za kibinadamu ça va. Izo ndizo ramtsahaoni, maudu rihe pvanu, rudi rimshukuriyeni. Au katsi dungu discours yahe waziri wahe mahakama, Djamada Shafi. Nguoneso ka ze haki za kibinadamu ngazistahilwao. Dahu. Dahu pvipvo Djamada Shafi. Pvanu rimwambiyani ukana ko mndru yatsudjo shindo kamba waziri. Ko mndru yatsudjo shindo kamba u ministre. Ko mndru yatsudjo shindo kamba u directeur. Haki za kibinadamu ngizo ndahu pvipvo Djamada Shafi. Dahu. Haki za kibinadamu, mwanadamu ulo hazini, mezi 6 kamili yatsoulipvwa, harumwa shirika la daula. Eyo haki ya kibinadamu yo nda. Ho magobani iho. Maha 2, maha 3, wanadamu kwadja hukumlwa. Eyo haki ya kibinadamu nda. Bo Djamada Shafi, waziri wahe mahakama. Ukauonesa uka ngapvo haki za kibinadamu. E pvanu nyi ndo enda dahu. Pvanu rimtsahani. Ridjo mtsahani. Nyi wandru mlo ne mahakama. Usoni nde wizara yahe mahakama ne ze haki za kibinadamu. Mnilalike harumwa media. Ndje nike face à face mi nanyi, mwambe ze haki za kibinadamu, pvangu nimwambiyani ze haki za kibinadamu zitsohenda. Be ndrongoo tsi ndo ka mndru adja heya pvanu, mndru nguwambo ze haki za kibinadamu ngazendeleyao, ngazendeleo ndahu. Nwe si nde ridjuwao. E namna haki za kibinadamu zitsohenda. Pvanu nyi urendo wa Komori malaba. Hau pvale ma journaliste wadjau pvala, wala ngwatsaho robo mbili. Sha ukwasubutu mwambiyani ze kweli, za haki za ifasiriya, haki za kibinadamu. Pvanu karitsu mnyengani, inde ntsi yahatru. Lazima rizambe, ili zishanje. Pvanu, eka rikantsi pvanu, karitsuyenga surwaya, karitsuyenga madzina, sha ngariremona système mbi, ili ye ntsi yahatru ibadili. Kwezi watukufu wa Komori. Inu nde ntsi yahatru. Yo wadjibu ridje rime pvanu rizambe. Karina udjuwa ulemewa. Nasi ngarimwambiyao nukaya, pvala wo mfungwa hangu, latsi dalawo. Ikeni wakati mwende mnifungu, badili latsi dalawo, yapvo kamtsu badilisha ntsi. Mimi tsika ufikiri uka emezi minane, nenda magobani, horoho magobani ngamdjo tawaza ndziya. He mendeleyo yahe ntsi, yendeleya. Ho mdji wa ezi wa Moroni, pvo wabadiliha. Sha pvo naroho magobani, nadunge ndziya, ntsohundra dapvala pvapvo. Nge yapvo mhundru mradi ndri, pvo mwanifunga mezi minane. O mradi mwahundra ndri, ye ntsi mbadilisha nda. Pvanu honifunga ilo tsi dalawo. Ilo tsi dalawo. Wala rimwe si umwambiyani ya ukana ezifungo zo magobani izo tsi ndizo kao si uziriya. Si uriya ze haki za kibinadamu zitsostahilwa. Eka mreme maha mili, eka mreme maha miraru, eka mreme maha mine. Mimi, mi kafanya violence ya mwanamshe. Mi tsi mwidzi. Mi hamba ze haki zahangu. Eka mwende mnifungu, badi yapvo yo tsi dalawo. Wala ketsu tsongeza, eka mwende mnifungu, besha maha 10. She usiku ndjo uroha, ngamdjo urongowa. Nambe zitsohenda. Nambe zo tsi haki ze ndrongo mrendao. Zo tsi haki. Maesha hindri. Pvo naka ho prison. Tsilatsa maesha hindri ni pvondze. Ndapvo nlona maesha hindri. Ndapvo nlona maesha hindri ni pvo naroha ho prison nadja pvondze. Ko ndapvala pvapvo. Emesha nlo nayo ndapvala pvapvo. Hata yazidi. Hauka ramwedja nifunga tsika uhula kilo ya mabawa, riali 200. Mnifungu tsiroho prison tsidja tsihundru kilo ya bawa ngiyo 350. Yapvo, ntsuona hata daraja ya uka pvo mwanifunga muhundru faida. Hauka kamtsina faida mwehundra. Yapvo honifunga hangu, yo ntsuona ya uka izo nyinyi mfanyao, par contre, ngamnirendao ndro. Ngamnirendao ndro. Nyi ngamwambao ngamnidhulumuo, par contre hunu, ngamnihezao daraja. Ha hindri, nganimwambiyoni hadisi. Bo Wakomori, mdjoka ngamdunga video yi. Kapvana directeur uko pashiya, o Wakomori wadjuwa ukana hapashiya, hadja, o Wakomori wazidjuwa. Kapvana waziri uko pashiya, harudi, o Wakomori wadjuwa ukana hadja. Kapvana directeur, kapvana hata fundi wa dini uko pashiya, hadjuwa uka hadja. Wa wandru wayili, wako djulihani harumwa e Komori. Hau wandru wararu, wako djulihani harumwa e Komori. Yinde pvanu ka ngamlao hasara. E raisi wahe daula wa Komori, Colonel Azali Assoumani, wo nde ko udjuwa uka hapashiya, wo nde ko udjuwa uka hadja. E wa pvili, we hambwa Laurent Désiré. Laurent Désiré, ye udjuwa uka hafungwa, ye udjuwa uka hafungulwa. Apvo sha na isho nakaza Colonel Azali Assoumani nde misafara. E wa raru, ye hambwa Abdallah Abdou Hassani, Agwa. Ye udjuwa uka hafungwa, ye udjuwa uka hafungulwa. Nge kamtsuona haya ya uka wandru hama ndanyi, mtso udjulwa harumwa entsi inu, ya uka nampashiya hau mdja. Eka tsi mndru hama ndami, ya uka Désiré hafungwa, Désiré hafungulwa. Nyi ngamwambao ngamnipvunguwao, par contre, ngamnikao daraja. Wallahi billahi. Ngamnikao daraja. Ngamnikao daraja harumwa entsi inu. Iyo, kamtsuyelewa, mi tsina udjuwa ntrawe harumwa entsi yahangu. Nge kwezi watukufu wa Komori. Tsidjo handza nimwambiyeni ukana nyi wananyasi walo Ulaya. Namke radhi, dingosi. Riamini uka nde Komori yahatru. Riamini uka nde ntsi yahatru. Eka mndru nguhundro faida za kinafsi zahe, yo problème yahe. Sha rikubali uka entsi yahatru ngekozao. Ngamdjao pvanu, ho midjini hanyu, kapvatsi mwenje, kapvatsi pare, kapvatsi lopitali. Ngewe mwana mkomori ulo pvondze, hakika Mnyezi Mungu, ndjamba utsishangiriye wandru wandzao. Sha, tsoelewa uka Komori yaho ngekozao, welewe uka mwana mkomori ngukozo. Kwezi watukufu, tsidja pvanu ndje niwonese, na ushukuriya ze média zontsi piya ikao ndo wako urenga ze video zahangu, wazieneza, ili hene mwana mkomori yeshe ze fikira ikao ndo nilo nizo. Ngamwapvoshelo marahaba, tsina uvumbua média dzina pvanu, ntsidjo diwaza ze média, sha ngamumshukuriyoni, hanyu ntsi piya. Niwonese wakomori wontsi piya ikao henye inu nde Komori yahatru. E maudu yahanyu mlo pvondze ngamdjo uredjeyi pvanu. Yewe mndru ikao ngawe Ulaya, utsodjo supporter ne maundi yalo Komori, ne ze tabu zilo Komori, ngodjo koyeshi mndru hindri? Kamka radhi mwakandasi. Mi ntsi harumwa janibu, mi raiya mkomori badi. Ntsi hata mba mndru. Sha heni ukozo kakandami. Heni ukozo kakadja rakantsi, rashemeze ntsi yahatru, wa ili wabadili. Pvanu eka ramba zinu, ya wandru watsoyelewa. Eka hena mfumtsanu, ngapvo Conseil des ministres iwonesao ezendao, neze projet, sisi ngasina ye Conseil des ministres ya hena mfumtsanu, ya hele baraza la makantsi ziri zinu, riwonese ze taabu. Epvo nge ngarimtsahao ni daula. Kwezi daula ya Komori. Nyi nganyina baraza la mawaziri la hena mfumtsanu. Ngamwambao ezakiri neze projet. Namribuliye rifanye baraza la makantsi ziri sisi wa maraiya, haina mfumtsanu, rambe zitsokiri ili mbadili. Rambe ze ndo nayi ili mbadili. Ba pvanu karitsu mnyengani, sha ngariwanao na système mbi, ikao ndo mwirendao. Pvanu, ngasina zindji za hamba. Sha holiho ndo mba pvanu riliyo harumwa e Komori yahatru karina udjuwa uzamba. Sha ranyi mawaziri, ranyi maconseillers, ranyi madirecteurs, ngamina zindji zahanyu yabidi nizambe. Sha holiho, nde ntsi opvahanu niliyo, tsina udjuwa uzamba, mi ukashe, tsamba ikao ndo zidjo uheleya mbapvo wa Komori, ili nikashe. Ili nikashe. Ewe nge kwezi watukufu wa Komori. Ngamshukuriyo, mtswandza nike mle. Ngamdjo mboshelani ze marahaba mendji. Handani handani, ngamtsaho samaha. Eka tsirongowa nayi, harumwa e makalima ikao ndo nakauyamba. Eka tsirongowa heli ya lazimu, yo nde kudura ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ushukuriya Mnyezi Mungu, na udjaanliye ke opvanu mliyo nganyi wanono, ranyi, reze famiyi zahanyu, ro wana hanyu. Na ushukuriya ze média zontsi piya zikorenga ze video zahangu, zitsambaza, ili hena mwana mkomori aishiliya ze fikira ikao ndo nizambao. Na ushukuriya Mnyezi Mungu nadjaanliye ike wananyasi walo magobani, Mnyezi Mungu yawatowe haraka, waredjeyi harumwa ze famiyi zahao. Na udjaanliye ke mahakama ya Komori waelewa ye risala ikao ndo naipveha, pvanu, hauka pvanu rizamba ndrongoo, yaukana ko entsi inu, ko mndru yatsudjo shindo kamba waziri, haukana waziri wahe ledima, ketsina mradi, waziri waho ulozi, kapvatsi mradi, waziri wahe mahakama, kapvatsi mradi, hauka kapvatsi zendeleyao harumwa entsi yahatru. Yapvo, ngamumbosholeni marahaba mendji, nyi wandru ikao ndo mdungao video yinu, ikao tsitsaha ze samaha zahangu ndrongoo. Epvo nge, ngamshukuriyo mwanama mtukufu, wambwa Zaruku, ikao mwanama Zaruku woyi raiya, woyi tsi mndru wa siasa, sha tsimwambiyani ndrongoo kaya e mwanadamu woyi, woyi lazima nimswifu ha swifa ndjema, hauka yapvo na ikao pvo nako prison, handrenge yavuka, besha kadja shindo ntowa, e mwanama Zaruku woyi, wakati naroho prison, hansaidiya mali yatsuka ntsashi, ya hwenda ho lopitali, nakaufanya ze madzihiro yahangu. Ngamumshukuriyo, Mnyezi Mngu yamnike unono, Mnyezi Mngu yamdjaanliye wana wendji, ne mdrumshe wahe, Mnyezi Mngu yadjaanliye yakene mdrumshe wahe, he amani no salama, Mnyezi Mngu yambe, yamwendjeze, ba ngarandza wanadamu hama nda wanu, no itsuka yapvo. Ngamumswifu haukana woyi tsi mndru wa siasa, sha woyi mndru raiya ikao ngukozo ne ntsi yahatru, hauka woyi mwana Mkomori, ngudjibi ani, ngushukuriyo izo ikao ndo rizambao, pvo rizambao harumwa owalemevu, watso ushinda, epvo nge, mwanama Zaruku, lazimu nimshukuriye, ikao tsina uparuka nimrentsi, nikeka nimshukuriya hena video ikao ndo ndjoka ifanya, hauka pvanu yamba ukana, eka kutsushindo zilipva, tsozamba, ili heni mwanadamu yadjuka ne mwanadamu harende mndru zema, epvo nge ngamshukuriyo, handani handani, wananyasi wahe diaspora, wananyasi wahe Appel de Marseille, wananyasi wahe Appel de Paris, ngamumshukuriyoni, eze jitihadi zahanyu, neze juhudi zahanyu, ikao kamdjanirantsi, mi mwana hanyu, mi mwananyanyi, epvo nge ngamumshukuriyoni, nyontsi piya mashababi wa Komori, ikao haina mndru yehelewa ze fikira mshindzi, ikao ndo nilo nizo, nizambao, epvo nge yo wadjibu nimbosheleni marahaba mendji, nimwambiyeni ukana ritsirentsi, haukana ngari amini ukana e Komori inu yahatru, ngaridjofa he Komori yahatru, ye damu yahatru ngedjo utiha harumwa e Komori yahatru, epvo nge zinu tsi ndrongoo ikao ngaridjo uzirantsi, besha ngapvo wandru wendji waonesa ukana bo Désiré Ziyadi ngohi, bo Désiré Ziyadi ngohi, ba owa Komori kwatsu yelewa, sha un jour ngwadjo paro yelewa, sha tsidjo handza nimbehe e risala, haukaza kifu pvanu, nimwambiyeni ukana, inu nde ntsi yahatru, ridjo mtafadhwalini, nyi mashababi mabani hangu, nane mazuki wangu, eka mndru hadja harumwa le bango linu, mndru yambe ezitsohenda, mndru yambe ezendao, mndru yambe opvahanu ndapvapvi opvanu yabidi ritsanganyihe, risaidiye entsi, ewe ndapvapvi opvanu yabidi rirefikira harumwa entsi, sha mndru atsihe pvanu, mndru hamba ngulapvizo mndru, ba malapvizo yo kayendesa ntsi, ba bangano kalendesa ntsi, ba ufedhehi kazendesa ntsi, sha ngari amini ukana si wa Komori sontsi piya, amini ukana utsovu adabu na ujabari na undjiya mndru za nguoni ne za mndru, zahe mwanamshe wa mndru ne mdrumshe wa mndru, yo tsi haki harumwa bango ya manda linu, sha inu wadjibu ridje pvanu, rionese ze taabu, ili hena mdzima ndasi, ili yaonese opvanu zendao, no pvanu zitsohenda, ili rirekebeshane, ili entsi yahatru rike hama nde zentsi, ha Rabbil Alamina, ba pvo nde zidjoka na manufaa ha sontsi piya. Re mahakama, re zidara, ze wizara, piya ili wabadili, ili rionese mfano ya ukana pvo radja harumwa 2024, besha ngapvo wandru warenge ntsi yahatru, reka warenge he gozi sha nvu, reka warenge heli ya kawaida, sha ili ristehi. Ristehi mipaka, ristehi daula, hauka inde daula yaritrendeya, karitsina shuwa. Na ristehi ye daula. Inde yaritrendeya, karitsina itsotsi ndiyo, yapvo lazima ristehi. Epvo nge, eka ristehi, nge bidiyo ridjuwe, eze faliki ngizo ndapvapvi, ye ho mumbisizano ngo ndapvapvi, opvanu pvaheze taabu, nge bidiyo wazirentsi ndapvapvi, ye lazimu riwarongoze namnadje, warirentsi ho rirwahitswa, warirentsi ho ridhulumu, ili haina mdzima ndasi, ili yapvehe risala, sha ketsubidi mndru ahe harumwa bango ya manda linu, yafedhehi mwanamshe wa mndru, yafedhehi mdrumshe wa mndru, yafedhehi mndru, ba mu amini ukana ketsina faida harumwa ra hunu duniani ra akhira. Epvo nge inde pvanu ukana tsika upvehe risala inu, wananyasi wontsi piya ikao ndo rihao harumwa ze media zinu, rirongowao, ili rike na ze adabu, ili rike ne mastehi, ili ya urongoza, ba muamini ukana, eka ngarirongoao ha adabu na mastehi, yapvo ngaridjo parisa wandru wendji, wadjo urikantsi warishiliye heze fikira ikao ndo rilo nazo, be sha zo ntsashi, sha muamini ukana, ngapvo wandru wadjo kantsi warishiliye, ili maudu, haina mdzima ndasi, yarenge be sha mbaelo. Raha no karidja rikentsi pvanu rifedhehilane, ritolani, wandru watolane ze siri malahoni, parce que ketsina ta faida, parce que ngaridjuwao, entsi yatru niyo ntiti, ngaridjulanao, wadzadze hatru ze twabiya zahao, wababa hatru, wadjomba hatru, rasi, ze twabiya mbongufu ikao ndo raka nazo, hau rilo nazo, yo tsi ndjema, hodja rihe pvanu, rifedhehilane, sha narambe zi, izi ikao, ndezidjo badilisha entsi, ili riwaswili, haina mndru ikao, yareme kotsi, harumwa e furaha, ya entsi hatru. Kwezi watukufu wa Komori. Tsina uka mle, wala tsina uka mfupvi, ya ukana ngamdjuwa uka mi tsi mfupvi, sha yo wadjibu, ridje pvanu, ridje rishelezane, epvo nge handani handani, tsimwambiyani ndro, ngamshukuriyo, wanama waheze media, ikao ndo wakorenga ze video zahangu, wazitsambaza, na ushukuriya mahakama Mnyezi Mngu ware matso, ile ma prisonniers, ikao ndo walo yapvo watso hukumlwa, Mnyezi Mngu adjaanliye, wahukumlwa, Mnyezi Mngu adjaanliye, wasamihi, wasamihi ye ma prisonniers, ikao ndo walo na maha mendji, nanu walo na wana twabiya watiti, ikao wawasamihi, Mnyezi Mngu adjaanliye, e Komori yahatru, iwaswili, Mnyezi Mngu nadjaanliye, he Rabbil Alamina, Mnyezi Mngu nadjaanliye, wandru ikao ndo walo pvo Mina, Mnyezi Mngu nadjaanliye wandru ikao ndo wenda Maka, waombe dua, harumwa entsi yahatru, Mnyezi Mngu adjaanliye entsi yahatru ibadilihe, Mnyezi Mngu adjaanliye ritsike pvanu, ha kufuru na dola uso, ya ukaya entsi yahatru itsibadilishihe, Mnyezi Mngu nadjaanliye owarenge entsi yahatru, rangu ndapvala hata hapvasa, Mnyezi Mngu nadjaanliye wandru warenge entsi yahatru, ze ntsu zinu, Mnyezi Mngu wadjaanliye, ware Mnyezi Mngu, ware malaika, Mnyezi Mngu wadjaanliye, wasikiniye maraiya, Mnyezi Mngu nadjaanliye, wasikiniye le twaifa la Komori, Mnyezi Mngu nadjaanliye mahakama ya Komori, Mnyezi Mngu nadjaanliye, ware matso, ware nkwadzitso, wahukumuni pvanu pvalo haki, ya Rabbil Alamin, ya Rabbil Alamin, ya Rabbil Alamin, Mnyezi Mngu nadjaanliye, ya Rabbil Alamin, entsi yahatru iwaswili, he ze daraja zaheze ntsi, ya Rabbil Alamin. Mnyezi Mngu nadjaanliye komba pvanu mliyo, ranyi ro wana hanyu, re wandruwashe hanyu, re ze famiyi zahanyu, ike ngizo wanono. Ya Rabbil Alamin, Mnyezi Mngu nadjaanliye si mashababi, ikao ngariheya harumwa ze réseaux zinu, Mnyezi Mngu yadjaanliye, Mnyezi Mngu tsina zimshindao, ya Rabbil Alamin, Mnyezi Mngu nadjaanliye mashababi ikao ndo riheya harumwa ze réseaux zinu, ya Rabbil Alamin, Mnyezi Mngu nadjaanliye ike rike nazo hamba, ridjo uhamba, ili entsi yahatru ibadilihe, ili entsi yahatru waelewe ukana wandru warenge entsi, waridhulumu, Mnyezi Mngu adjaanliye ike entsi yahatru, ihe daraja hama ndeze ntsi ya Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin, ngariwombao e dua yinu, ikao remi hadji yeke djadja. Ya Rabbil Alamin, ya Rabbil Alamin. Mnyezi Mngu tsina zimshindao. Ya Raufur Rahim, ya Rabbil Alamin. Mnyezi Mngu nadjaanliye, ya Rabbil Alamin. Entsi yahatru, iwaswili harumwa daraja ze ntsi. Ya Rabbil Alamin, Mnyezi Mngu nadjaanliye wandru ikao ndo walo ne zidara. Mnyezi Mngu yawaokowe. Mnyezi Mngu yawanike hatima ndjema. Mnyezi Mngu wafikiriliye le twaifa la Komori. Mnyezi Mngu yadjaanliye wafikiriliye maraiya wa Komori. Mnyezi Mngu yafikiriliye wanantsi wa Komori. Re utaabiho, re utsu utaabiha, ya Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin. Ngamhombelwe dua yinu. Ya Rabbil Alamin. Ngariwombao e dua yinu si mesilamu wa Komori, watukufu wa Komori. Mnyezi Mngu nadjaanliye, ya Rabbil Alamin, e raisi ikao ndo yarenge ntsi yahatru, reka herenge ha nvu, reka herenge ha wema, reka herenge ha heri, reka herenge ha shari, ya Rabbil Alamin, Mnyezi Mngu mwokowe, ya Rabbil Alamin, mwokowe, re sirikali yahahe, raye, Mnyezi Mngu yaridjaanliye, Mnyezi Mngu ya Rabbil Alamin, ar-rais wahe daula, Mnyezi Mngu radjaanliye risikiniye, urisikiniye le twaifa la Komori, urisikiniye o wanantsi wa Komori, udjaanliye ukana ze mali warenga harumwa entsi yinu. Ya Rabbil Alamin, ziutosho. Mnyezi Mngu ya Rabbil Alamin, umshahara wahao. Usaidiye mamasikini. Usaidiye mafukara. Usaidiye pvanu wandru wataabihao. Ya Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin. Mnyezi Mngu nadjaanliye. Ya Rabbil Alamin. Ar-rais wahe daula. Ar-rais wahe daula. Ngarihombeleyao heze dua, ngarihombeleyao heze dua. Ya Rabbil Alamin, Mnyezi Mngu nadjaanliye, ike maha wapvitsa, yontsi piya, huturuku, urwahitswa wana wa Komori, huturuku, udhulumu wana wa Komori, huturuku, hwangamizo wana wa Komori. Ya Rabbil Alamin, Mnyezi Mngu nauredjeze she imani, ne she irumbi, no mujitamaa wahe mwana Mkomori, ne ntsi ya Komori, no usilamu wa Komori. Ya Rabbil Alamin, ya Rabbil Alamin, ar-rais wahe daula, ngarihombeleyao, ngarihombeleyao ha dua ndjema. Ikao tsi dua mbi, ya Rabbil Alamina, arrais wa daula, ngarihombeleyao, rawe, re mawaziri wahaho, ro wa ushangiriya, re mahakama, ya Rabbil Alamina, mke harumwa dua ndjema, msikiniye le twaifa la Komori, msikiniye maranya wa Komori, msikiniye wanantsi wa Komori. Ya Rabbil Alamin, ngariombao ye dua inu, haukana raha wandru kwadjadja, harumwa wandru wakanda waombe ze dua, harumwa e hedji, raha kwadjadja, pvatsu sisi ngariombao ye dua inu, ya Rabbil Alamin, arrais wa daula, Colonel Azali Assoumani, ngarihombeleyao, Mnyezi Mungu nadjaanliye, ufikiri Mnyezi Mungu, ure Mnyezi Mungu, ufikiri le twaifa la Komori, ufikiri liyo wanantsi wa Komori, ufikiri liyo pvanu wandru kaundo watambiyao, ya Rabbil Alamin, ngariombeleyao ye dua inu, ya Rabbil Alamin, ngariombeleyao ye dua inu. Mnyezi Mungu ye, he Mnyezi Mungu ye, urisaidiye, uridjaanliye, wandru kaundo warenge ntsi inu, ya Rabbil Alamin, wasikiniye ntsi inu, wasikiniye o wanantsi, wafikirilie le twaifa la Komori. Ba ngaritambihao, ba ngaritambihao, ba ngaridhulumishihao. Ya Rabbil Alamin, ya Rabbi, ya Rabbi. Mnyezi Mungu ye, Mnyezi Mungu nadjaanliye mahakama ya Komori yake mahakama yakao, ngayidjoka mahakama ya adilifu. Mnyezi Mungu ye, Mnyezi Mungu nadjaanliye mahakama ya Komori yake mahakama ya ura Mnyezi Mungu, yake ya usamihi haina mndru kaundo yafanya kosa. Ya Rabbil Alamina, mumsamihi, ba nyi wandru wosamihilwa ni Mnyezi Mungu. Ya Rabbil Alamin, ngamombo ye dua inu. Ya Rabbil Alamin, ngamombo Mnyezi Mungu, nubo Mnyezi Mungu uridjaanliye, ba si wanadamu mesilamu, si wa Komori, ramba si mesilamu. Ya Rabbil Alamin, ngariombao Mnyezi Mungu, riombo maha mindji. E raisi kaundo yarenge ntsi hatru toujours, ngarimombeleyao, heze baraka za Mungu na mtrume, arraisi Colonel Azali Assoumani. Sikiniya entsi inu. Sikiniya ele twaifa la Komori. Sikiniya o wanantsi wa Komori. Ba ndo ridjo hombela dua ndjema. Ba ndo ridjo dja pvanu rireme bora. Ba ndo ridjo dja pvanu riwonese ukaya e maha yapvira husubilwa ni mazetwani, sha wa imma hulelo yabadilishiha. Ya Rabbil Alamin, Colonel Azali Assoumani, ngarihombeleyao dua ndjema. Ya Rabbil Alamin, urisikiniye le twaifa la Komori, urisikiniye si maraya wa Komori, ba karitsuhuyenga surwaya, ba karitsuhuyenga dzina, sha ngariremao système mbi, ikao ndo irendehawo mwana Mkomori. Ya Rabbil Alamin, he Mnyezi Mungu ye, nika fahamu, haunike fahamu, o wandru ikao ndo wendesao entsi ya Komori. Ya Rabbil Alamina, wabadilishihe, warisikiniye le twaifa la Komori, ya Rabbil Alamin. Bali lembeleya, ya Mnyezi Mungu ye, ya Rabbil Alamin, ya Rabbil Alamin, otsina zimshindao. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. إنا أعطيناك الكوثر. He Mnyezi Mungu ye, ya Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin. Mnyezi Mungu uridjaanliye, o warenge ntsi yatru inu rangu juzi unda lelo, wasikiniye mwana Mkomori, wasikiniye le twaifa la Komori, alhakika Mnyezi Mungu, ya Rabbil Alamin. Si karitsuhombeleya, karitsuomba dua mbi. Ngariombao ze dua ze ndjema ili warisikiniye, ba rilembeleya. Ba ngaritambihao, na mwambe amina. Ba pvanu homba dua mbi, harumwa mwezi unu yo tsi mwafaka, na riombe ze dua ze ndjema. Ba wandru ngwao Maka, ngwaombao ze dua, na riombe ze dua ze ndjema. Ritsike djumwa womba dua mbi, riombe dua ndjema, ile raisi woyi, ulo pvala hata hapvasa, yafikiri, yelewe ukana o wandru wamsaribia, kwatsi wema. Apvaha amini, yasikiniye le twaifa la Komori, yafikiri o wanantsi wa Komori. Ya Rabbil Alamina, na rimwombele dua ndjema. Na rimwombele dua ndjema, ba pvanu dua mbi, zinu tsi haki, heni wakati ritsoomba dua mbi, tsi bure pvo ritsowaswili pvanu. Na rimwombele dua ndjema, ili yabadilishihe ntsi inu, ba pvanu karitsuyenga surwaya, wala karitsuyenga dzina la mndru. Na riombe dua rambe amina, ya Rabbil Alamina, Mnyezi Mungu nadjaanliye e mwanadamu ulo ne ntsi yahatru, yaibadilishe, ike sawa ne ze ntsi, yasikiniye maraiya, yasikiniye le twaifa la Komori, yasikiniye hena mwana Mkomori utambiho. Ya Rabbil Alamina, na riombe za heri, be za heri zo muhimu, raha ne za shari. Kwezi watukufu wa Komori, tsiwombeze duwa zahangu. Ndjadja pvanu, hauka tsimwambiyani ndro, mi kadorumilwa, mi raiya Mkomori, heni nambao, mi udjangadje pvwe fuba dju hangu, yapvo nge ngamtsaho samaha, eka tsirongowa nayi, ngamtsaho samaha, eka tsirongowa ndro, yo nde kudura wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapvo nge ngamumlahoni, heze ntrosa za salamu zangu, nambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ze djamaa piya salama, ahsantum, ngaridjo onana wakati wasa tsena, eka halakal mauti haririhiza. Ciao.